Nijang Karbi Anglong Langhemphi along ASDC, KSA, KNCA atum chelangpet pen Assam lapen Meghalaya adui ahoi alam ke aputhak ingtangkring pen kachesong kepadopon. Bangso amei along kaningjepon ke longle apharman avi chipi sitame inche sisi alongle Meghalaya aphan pithekthe pusi ningjepon. Bangso ajoine nonpu anta Nijang Karbi Anglong alongle alam ke Meghalaya lapen Assam atum angbong kacharvo nonpu anta jutdun-elang. Longle alam ke kejutji kalisi Meghalaya state along kilik nangtebok ong adui ahoi alam ke nangkebat ahir domuchot. Bangso ajoine ke-ongdung hamphang asong pen chenglok kaprek kaprek political parties atum penta Assam government lapen Meghalaya government atum angbong give and take policy alamdon kekroidunde ajoine Nijang Karbi Anglong alongri arlo soluk sodak atum an kejapji angring. Bangso give and take policy along Nijang Karbi Anglong alongle keponji lake Sir, Khatkasala, Mukroh, Mulabir, Khanduli, Nongrijong, Langhemphi, Mokoilum, Umkhirmi, Vanpung, Samatan heihui alongle Meghalaya state arlo kedamji angring. Kedamtang 1951 aningkan longle ahoi atengsi chelongthot nangji pusi ningjepon. Give and take policy komattume la itum karjulong. Non chiklo jonni jon thong vangpo. Ilitum lahelo makang. Ilitum kang kehemprek. Government itum give and take policy itum alongle hala Meghalaya aphan kipi. Laso abang itum chidor le dolo tu. Ilitum ani kang kehemprek kangki. Autonomous state. Lapen ke latum arjulong ba. La border area. Meghalaya lapen Assam government la border area. Rat atum aphan pachingthurji aphan, kopine avar sai kipi aphan, development aphan, upliftment aphan, kopine policy dei bor ba dolo tu. Arjulongle dei bor pe. Tovar dei bor dei bolo, kejut alam dei bor dei bolo. Sustainable economic policy. Government atum en bolo dei lo ba. Government should be like adopted sustainable policy for the bordering area. Why give and take policy? They have adopted the such anti policy against the people. Lahelo abang kita important ji. Government atum lahelo abang kita important ji. Lasi dolo tame, Karbi Anglong avar kaprek kaprek ko tame, ilitum tame chekon tu. Government atum, ilitum le pu kalilo. 1951, 14 April arni ke government notification atengsi border adui avar tame thik bolo. Thik bolo. Lasi government, Assam government lapen ba itum Karbi Anglong ba Assam government lapen Meghalaya tame border tame adispute ave pusi pura nei. Kali pulote, non lagi kan 79, 71 years angbong kosonsi dojolo nangke. Halaso angbong tame dojoi. Because lo the give and take policy ke pon apo. Si 51 pen lo, na 2022 along le lo. Ta laso angbong tame, lahai alam pangdak si, non abang ke itum rat atum aphan, rat atum aphan pacharvo aphansi nangkeklem. Lasi neli pu kangtung, vested interest abang pudamsi do pulote, Karbi Anglong tame, kedo abang pu tame, khei kaprek kaprek do tame, laso abang ke chokche. হেৰি, আটনি নাযাওঁ, আমি নেপালী হ'লে ইয়াতে থাকোঁ। কাৰ্বি আংলং মাটিটো আগৰ পৰা যিটো সীমা আছে, সেইটোৱে আমি আপোনালোকে মেঘালয়ত নাথাকে, কাৰ্বি আংলঙত থাকিব? কাৰ্বি আংলঙত। অ, এইটো জেগাৰ নামটো কি? লাংহেম্পি। লাংহেম্পি। হয়। ইয়াৰ যদি মেঘালয় যদি অসমৰ মাটি যদি হস্তান্তৰ কৰাই দিয়ে, তেতিয়া কি হ'ব? আমি ৰিফিউজি হৈ যাম, এতিয়া ক'ত যাম? আপোনালোকে ৰিফিউজি হৈ যাব আৰু? অ। ইয়াৰ প্ৰতিবাদ কিবা কৰিব নেকি আপোনালোকে? ইয়াৰ প্ৰতিবাদটো এই আমাৰ কাৰ্বি আংলং আছে যদি আমাৰ ডাঙৰ যদি চায়, তেতিয়াহ'লে আমি ক'ব পাৰিম যে, অ, অমুক মানুহ আছে ইয়াত বুলি ক'ব। Alangli nangchechakdunlo hangpo. Lathong daksi Karbi Anglong a CEM aphan ta memorandum pidamlo. Alangli nangchechakdunlo hangpo. Komantu to hang ina la bang ke bang alam. Ilitum ke ari odong amat si pakuri phot ke thekthedetji mati. Seta nangchechakdunlo hangpo. Pen hang he pulote ilitum andolon klempo. Kebom seta kangkir seta pirthe kopima keklem ne klempo. ASDC, KSA, KNCA pen. Pi pulo klem nangkok, mane abang nangpudunlo, nangtum party meeting si dorak po. Party meeting kali. Netum pi pulo arjap nangkok. J I Kathar aphan ta neli lo pilo. Neli mane pilo party pen. Jotson Bey pu jongjong alo si kipi kali. Lake ASDC party aphansi J.I. Kathar APHLC president pusi lo pilo. Alangli lahelo reply nangchipilo. Lamthak nangchipi alo labang ke. Dani le nangparju bo ketok ante jumepik. Akai Jotson Bey General Secretary ASDC Diphu. Dak pulo nangli neliphan pu kapohi ta sung ojo. En aphi ta ti dokok. Nangli neliphan. Jakhong achiklo tarik 5 Diphu an arni. Kedo nelilong, nelilong iklo. Oh. To lahai abang alangli ke pu alam lo pen dak kepu abang ke. Nanglitum Chief Minister akehai aphan memorandum kipidam ke mesen alam lo utang. Mesen alam lo Chief Minister aphan. অসম চৰকাৰ আৰু মেঘালয় চৰকাৰৰ মাজত ইতিমধ্যে give and tech policy আনিছে। এইটো আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ, ঘোৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ। এইটো কোনো পধ্যে, কোনো কাৰণতে আমি give and tech policy মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু মানি ল'ব নোৱাৰিম। আমাৰ তেজ দিম, কিন্তু আমাৰ মাটি দিব নোৱাৰোঁ। আমাৰ মাটি 1 ইঞ্চিও মেঘালয়ক আমি দিব নোৱাৰোঁ। সেই গতিকে আমি মেঘালয় চৰকাৰ, মুখ্যমন্ত্ৰী কনৰাড শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, আপোনাক সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আপোনাক সকীয়াই দিছোঁ, আপোনাক প্ৰত্যাহ্বান জনাইছোঁ। অতি শীঘ্ৰে give and tech পলিচিটো প্ৰত্যাহাৰ কৰক। লাগিলে অনাগত দিনত লাগিলে আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আমি তেজ দিম, কিন্তু আমাৰ মাটি 1 ইঞ্চি মাটিও আমি মেঘালয়ক দিব নোৱাৰোঁ।